ngiroha. Alania mang pangulan yurian nami. Gabi amang. Rodo ha kami. Siap bona suhut. Manopahamuna saluhut na pula pangulan yurian nami. Molo petum sondok na today. Kasudot nga purong ng pasabatorya balia. Da sudah sobaw hamu akka pangulan yurian. Tumpe holatang marsoba o pasatami kamu amang pangulan yurian. So ni mado Panginoon namin dihamuna amat sa Panginoon so soni ng demak na adong di Katolik sa reyon. So ni Panginoon namin. Gabi mang gabi. Saksoni manang Buryata siyang Katolik. Molo kaya mang volunteers boy di pato pa aming walkiwi. Las marwana kadamang matamiyang mamuna. Ang dia tulus at kaulonon. Iburi na doon asara po ang pasok-asok kapinapan. Amang Pangulo ni Urian namin. Martamiyang dami ko di bata ang dia dilihat niya muna ay kaso. Alani di ba sa tiktok niya muna man. So natutuloy doon namin. Tuhan una lumobi ka anak ka Pangulo ni Urian. Tiktik doon na tinopak gurang ko sa bulan. So ini pinabutan ko kami. Tuhat ano na mag-uwi pag masukan. Uwi niya ako ka Tiang Urian. Buhay, di ba sa ito? Wala aking makamang. Dinang sikop buhay hamik udaw noon. Rap dohot hasuhuton namik. Asa didok na tua-tua tinahu mamualtiyo di ba ito panuhatan.
Bendamang madihami godang si Tio las badung Gabi emang gabi. Lihat Tuhan dihita pertikian na lao pakyota pertikian na lehen na uliyaw na lao pakyota iman na lao mapuat Tuhan ni ulaw tadi bagas sadaryon ima lau zumolo borhat ima sadaina syatoan ni bagasta kita marga simbolo alani bodota ma Tuhan ni ulata amang baro ano di pasatay penuh pertikian Tuhanmu di hamuna amata parmusi nalam magbuang mahami Tuhan ni ulaw namin di bagas sadaryon parjolo amang parmusik alu-aluhom matu amata na martua di bata mau lihat ma amang pade adi pasato we alu-alu nami to amata di bata alu-aluhom matu amata raja do inata sorifada do naliat nalulu Gabi emang. mau lihat ma amang parmusik di dokdo di amata parmusik siatur mula-mula siatur mula topa bahan ma amang parmusik mula ni ulaw non las padong ma tugodang sopa Gabi emang gabi. mau lihat ma di amata parmusik dihita na mardongat tubuh songoni akabaniara aso mangaliat tidak aso lihat gabe lihat perhorasan iman alau siulota di bagasan manogoton alani amang parmusik baik ma musik godang liati aso mangaliat tami di poguni alamat nama dihamuna amang baru nami ala nunga dibuka kami ulaw non amang ajiat kami dipuguni alamat ta nomor sangat nomor tuan amang baru martikyanon di pasahat kami tuhamu raja amang baru nami coba Dinaung pinasahat muna Tuhani anak kapargaling muna boru bere bebere dohot si kalian si matuani borumu raja nami raja bulun opung doli opung boru molope holat tangan marsoba na boy hu pasahat kami diari na molope holat tangan marsoba na boy hu pasahat kami diari na huli dia naring ganon molope tung manarita badanmu nang mamanarita atau di muna di haroro nami di ulaw manogoto suang-suang ni di hamu permusik nami Gabi emang. dinang disok kami nung naik pungu boru bere bebere siya marga sipulon dohot si matua ni boru ni si matua namion asa baik damang magodak sobbay asa husong bahami hula-hula namion molo tumpe holat tangan marsok dohot dari 10 pa 10 sada si majujong las marohan yak kadamang dohot dayna bedamang ma godang naho batu siya
Guru bere bebere mo dohon si matuani guru mo. Inong sahat kami ti puguni alamat tadi hari naudi dari ganon. Molo petong songonya karaja nami di haroro nami. Balas marohani bere mo las marohani tahun limu. Siduk buat mahami raja nami di ulot tadi bagi sedero malate ma. Mana nang membuhay ita ulot ta di bawah sadarion. Doon ang masongon na doon puta si jolo-jolo tubo. May si tabatua may napanlinggoman ni si Boro. Di matama si lihat tua, risma ita sa luhuna di marorot. Matutu. Sa solo sa tupang gabian. Asa beulot ta, imano mamuhay ulot ta di bawah sadarion. Sa may tatupang gabian, ako ni tupar orasan. Matutu. Parmusin ng masikop be, imahan mabuhay ulaw namin. Alani, tinahoy na mo tiyo binatu panuhatan. Bang masih tiyo las padong mga tuwang hatan. Gabi mang. Raja Nabi sama partikiyo tuhamona. Kami maya makaluntunan sa luna. Lamok ka magkarago. Maju orang ang baru bikin. Titik yun. Pasat tayo mula tayo bilang pumuka matutunan sa luna. Buhat natutunan di hutan. Titik yun. Dahil naman yung gusto mo ni Babang Namyon, Baba Namyon, Inang Namyon. Iya opung nami, opung persekusi. Nangalak guru ni Razai, guru sagara siang buta bagas, obat na anak-anak. Na persono, opung parhulu. Na paduahon, opung amalasan. Na patuluhon, opung jisman. Na papaton, opung jawhat. Lima na mau berhamil dari ni, opung jawhat. Ya anak ni opung jawhat, obat mama. Jaka namai opung Torimanto. Oppo Torimanto. Nomor 2 Mayamang. Oppo Kari. Nomor 3 Oppo Jinto. Nomor 4 Oppo Uni. Abang Namyon, Inang Namyon, natapadupan-upon, duma anak tulu, obat guru. Onom guru. Gumis be, siya. Ama Joshua na siya kagan. Nama guru Razai, guru Tumuran. Tu masih ini anak 2. Lain adunai dan merasuk. Dia berdiri sekarang guru mau keluarga utara. Masih agak. Napa dia hon guru mau keluarga utara. Napatuluhon, dulu na pinagkasatu. Jadi molo na iya na dununay na nomor 2, nomor 4, 25 nang maraso ko kadobe. Bagi dumahami Tuhan muna sa luhuk na raja ni hula-hula namin. Di jujur ngulu naong di sahawak kami. Di tamiang muna akar raja nami.
positu turuhan nami nagabi dapotan rokap dapotan na niluluan na ima ianak kon nami do di boru nami na tininggal hon ni Dainangon molo Dainangon raja nami tutup usia ma tubuh tanggal 15 bulan 5 1950 tutup usia ma Dainangon tanggal 5 bulan 2 2020 sada marumur ma inang nari haolongan namion raja nami 65 tahun songonima jujur ngolu na boy tanpasahat kami dihamuna sa luhut na amat raja do inata soribada mauliate gudang ma di pasahat kami tung nahurang lobipe akamang inang na boy terpatorang ni ima bapa namion marbawenon mahamuna ala ni raja nami naong asikop siya kami bona hasuhuton di pasahat tayo partikino tu raja ni hula-hula nami di hamuna raja ni hula-hula nami di hula-hula nami purba dohot sinalahi suak songoni di tulang nami si hotang si raja oloan dohot di tulang narawon nami si hite si raja oloan si hotang si raja oloan sama pertikian tuamu raja nami marsuara ma rajai akan nami Gabi. akai kau nawasa itu na lagu isok kami nungan hula-hula di napasa sipirin ni torti tu hamu tu songon dia ke pakutin ya kana tulangmu na orang susuk di damu badan nai bohame no nakana buru akai kau Gabi. eseno do harwan ni eme tu hitaan jalan eseno ni do tong upalak kami latu son molo tumpe di na orang busur hamu mengatoni ka abang buruak kalay nawasa tangi yang naima di oloy di bata nalapo busur kamu atong asadonon nami ma paggoki ini hataram itu soni beda butar huti akan tulangmu asa pirma pokki balu pasalawan pirma to di musal hubna luju ma dalam dia kapan amoran mau di hati ma mi ala pasal tututi nami maka tulang pandamang ma amak kau partusi
sasak ni dahut tutin yang kana tulangmu jadi langsung ni ma dono nami to muang buru ala arong dope uak kami aka ulus itu rebu Gabi tulang. so dan nami martangi yang tu amat kadewata asa kiat tu tiur di dalo aka parberon namion pergilingot tahun aka pas-pasi sinamat kadewata kipudian ni imo to namion nung jumulungon tingon sa di hari ma pasaton nami ko ni amang buru Waktu ipasata may pasu-pasu do ulus torok rabu tua muna kaliran nami beron nami do kata ni boras diri do ene na duduk tidak bisa kicau Gabi kata. kata ni boras lebih nyatakan tulangmu di bawah kicau kasi titik masih gopa bolang-bolang na pengarawag na tu peso saya dia lebih na tulang makawaras tu ibigay sa sila di ba tama manggoki paso-paso Yey, maju. Oras dito di Dasaruna. Lumoy ba dituan tayo na mga may paso di dagan persela-sela. Songon hata ni Boras Bir na boy tapasatami. Asal dolo ko na matutong songon ni dua. Asal si Didi masih pagolak-golak pangarahuna. Tung songon ibe Boras Bir na boy tapasatami. Sa duwa tamatong na manggoy paso-paso na. Yey, maju. moro songod dia benabuhi terbuan na tulangmu ulus si gandang si torok rebu ulus nahapul nabuhi terpasakan na tulangmu oh tulang anggo diro oh namin yan batung pamunian alay itong songod dia benabuhi terpasa kami tulangmu manggugi katangyang namin anggo sokona mandok lasma rohani badan lasron itu timuna Oh, lu tulang orang. alay naradido kami di nauranggo mangguki aka panlawa parhorasa songo mangguki tangyang nami laboy ko pahami amang boru Gabi. molo songo nausak kapihami no siriok kami no wak kami sudah sanggul siya matuguni ibotok ko Ido. sanabi may amang boru Itatangihon. Di laho paso-paso ng pinasahat ni Raja ni hula-hula ta, tulang ta. Persumat lah. siya ma amang boru Oh, lo tulang. basarama tu pahupupang kuaran Pangkuaran, oh lo. sumpah sago mapiubat kami amang boru tu pahupusian anak 10 sada. parsago mamamuse tu pahupusian boru 12. parsago mamamuse tu namarahamaranggi 10 dulu. saramay tu edani iwalakon 10 pati talangin ono. batu parsau pa sada alaido manauton ulaw non asasau akar lastiro hatta basong ni manawoy ta patu pahami ron nami ang boru alay boru tu barong na hurangku bago hina masih ada dok masih pati kosan basong ni balas song ni ma do hurang samang boru Gabi tulang. asau pasahaton ulus sidoro rebon ulus nagagangon Gabi. asa parjolo mahwat tangyang gawe tangyang horas tu parpereku do tergelingot ta Oh, wah iro tikosero niyang buru masih patryak kitang buru Pasahat tamu ma. parjolo alalaw mga liat ulus do rakumawi tu pargelingot nami bandamang musik ng partusi Begitu besar kasih Allah
Olo, olo. Udah cima tulang. So kanima raja nimang burung nami. Olo tulang, olo. Ulus na martohonan na pinasa nami. Siap kami udah muna. Gaji, gaji. Ala toro do akan natulang mo di dua to. Kami pera di dua kami. Iudaon. Nabasahat tong ulus ito ragu. Asang dia niyan. Dia muna kabere nami. Terlebubi ma nasudabotan sirapat ni Tordi. Gabi, gabi. Dua mong may bernamion nasa marasota bawa dua maburu nasa marasota todo tulang todo buru todo dua oh ayaw nga aw parbere inaro ako pasdo Olo. gabi masalah oras jadi pertulong mama uli ate dohonok kedua mata debata oh ama ni Joshua ro tebang mo las rohatku di bangsa tikyon ada tiur dua hari di pasibasa katulang mo sa tuba pertanian doa untuk mata debata isu BG mizu direkong di Semarang bah olah ni songoni mana ape tikini bodokong nang bui berengon nami indak katulang mo do di son ada ibasaro di bata bui di bok kamuna tolhas tuson maradat molo binering do kamasa sonari akasay na di Portibion ra tahe Tuhan nang bui bejubau do ibodokong na burjon na yeri na burjon na hormat marhula-hula Itu tulang. inaro aku do arai udah honok tu dua muna beri asian udang sinamot nang jalo hamuna sa di bata pasang apa muma di bata nang ni gogong muna sa Semarang sa ato so siap kami tulang muna di so naking puda siya tulangmu siya tanong pasugit dang madian amamu dang madian ina adong do abangmu maniroy hamuna ima ingot tamuna puda ni tulangmu siya tanong pasugit alay puda siya tulangmu akan tulangmu na diso itano parsarakanong berehasian say burduma hamuna marnatoras Urjuma martulang Urjuma hamuna Terlumubi mahamuna Akabirek kuna sumar sohotan Bawa dohok burua Urjuma martangiang Tesangat pamu di bata Aceh di batado Sudi akan hotson hamuna Taringot tu ulus Namar tohonan Nah binasa ini tulang mo kino Gabi, gabi tulang. Belu mahamuna Alay Torok dohan ya katulang mo dison nalapas aton ulus kolong songonong ma pangiduan nami Dok ba tulang? isong ma berek kusiak kangan Olo. Dok boru Ujolo. asa sonok di basu di bata siroka ni berek kon dang boru si mamora lapommu buido manuduti ho boru hotang Gabi, gabi tulang. dang boru hotang marboni tulak ko say jonok ma rokakmu di bagasa sedarion Roma mutuson do berekku si purba do berekku nasoda botan
roka dobe. Ala toro do aka natulak ni beret ko. Habi be martangan do di bata. Obat nai beret ko na samara soda. Asa tangiya materi bata. Diulaon ada ni ibotok ko. Roka tulang na mangol pasahaton. Ulos toro ragu. Sehingga matutong di pas-paso di bata. Tangyang nami katulang na duluan naryo. Amang permusin nami badamang ma naubar pasahaton ulos tulang. parti governi Simoro. Di Batama nomor 2, Horas may daw di paro. Matutu. Sa David, hindi mo na asuto si Bulon. David ito Ala, hula-hula mo. Partikiano, sa hapato kami, hula-hula sila lahi. Oh, natulang. Alay marpangiro kami, om madong partiyong nami, hula-hula na marpamarangi sila lahi. Jadi untuk songonitin non, na buhay terbaik kami. Marhiti-hiti parsari madua ni moto nami o. Ulus si torong rapo na buhay tapasal kami las marwang muna. Gamit lang sabi. Jadi do puru Christmas rebe Siya. Parbungu ang itu bau pusian anak. Oh, lo. Parbungu mo ang itu bau pusian poru. Ima jolo sian hula-hula. Gabi. Gabi.
patikianon tung perbunga pe na laboy terpasatami sian hula-hula na marhamarangki las marohamuna je perbunga boleh sian hula-hula na marangki na boy terpatupada kami perbunga maon anak Oh, lo tulang. perbunga ma tu boru Oh, lo tulang. perbunga ma bau pusia anak Oh, lo. perbunga ma bau pusia boru Gabi. baru saya dan matu lain kami Tuh nama hamarangki do. tulay namin ang mga alat buro namin. Alana hula-hula na marhamarang gilo kami. Oo. Bartusi. Buti mo. Tungsong odipit na boy ta parsatami di bersari madua ni boto namion Oh, lo tulang. Oh, lo. sian hula-hula dohon hula-hula na marhamarangki asa dohon matutu serong na dua eves na badua do berlingkungan si Boro debatado silo tua horas metau selu na di ba Iya, batutu. asa sititik basok pa gulang-gulang pangarahok na tungsong odipit na boy tarbar kami siya hula-hula muna sa tuwa tamatong namang koy pasu-pasu Iya, batutu. asa-asa ni solo mina satu gontian nunga saat diulau kamu persari maduo di foto namion saya sama untuk bang gabian satu karwarasan Iya. alana torok dohami akan nama rongat tubuh suang-suang yang hangaduli nami tapi mulut bere asa hamuma nama ngaturhon tuise pasatan nami ulo solok alai baik kamu masih ada boru rohamu nama bupasu-pasu maritehon boras pir dohot ulo si torok rabung raja nami dohonon nami masongon na dok ni oputasi jolo-jolo tubuh boras pir naung binuamuna
Pirma poki baul-baul parsalongan. Pirma partondion na hami aka pargeleng umuma. Jamu-jamu ma nangaka pangumua. Dihatan ni ulo si Toro Rabu Raja namin ang pinasa muna. Tohonon namin masongon na doon niyo punta si jalo-jalo tubo. Arirang din na namarhalto na niagatan di Robian. Horas mahami pargeleng umuna majalo. Tugada na madihamuna Raja ni hula-hula namin na mangalian. Gusto ko ni Raja namin na boy terpasahat kami. Hatamaw liatin tuhamu Raja namin Raja ni hula-hula. Alay Raja namin. Tihalo jauh munay. Dinaroman o kontami pargeleng umuna. Raja namin. Dihatahon dia uput kasih jolo-jolo tubuh. Dak sudah ina bulu ay sasakol na ipadia. Dak sudah ada na lapas aton nain pargeleng umuna marga si bolon. Nampai pagbayaran namin na susadia. Roma hami Raja namin. Manompa-nompa hamu. Saluhu na Raja ni hula-hula namin. Dak na mga atur hami Raja namin. Atur rong kamu bari sa muna. Asoris sa muna saluhu na Raja ni hula-hula namin. Isombaham. Untuk kamu. Raja nami donon nami masongon na dong punta si jolo-jolo tubuh. Titidoy na natin o pa igurang besa puna. Tugsoni bedala nami marsoba. Manok baut tu amu Raja ni hula-hula nami. Setuhat nama namanggohi pasu-pasu. Mauli ake amang boru. Tuktak kas dohir hami. Di pagbayan mo to hami. Tuktak kas dohir tamu poda di situ tua. Tuktak kas dohir perbuin di basta naso lupa di hata jalan ingok do hamu di tona. Di tona ni uput na si jolo-jolo itu. Ikaw pasang pernah toras. Terlungu bima jaka hula-hula. Saudari pe ang boru. Tung sa apiak kami iwek kamu. Pas-pasuan. Bintang menarulis pun na sorok di luluk na mama purba tua. Pilita ni urut ka sa daryo.
Diamu na sakona ni asuhuto. Tubuan anak amuriris. Boro yak torap dengan umayak tong na lagu matua. Iya, batutu. Sa solo sa matubantena. Nungga sa ipatupamu ulang persarubatuan ni amang korunam pina ito nang yong. Diring mamahong mangulu dala sauro sa tuna sauro matua. Batutu. Batu. Alam mo katuk masena suronam. Alam mo kasi kok ulam namin ulang persarubatuan non. Mirok tidak tua-tua. Tinawat tiyo pinatukang uhatam. Badamang masih tiyo nak pasak matu hasam hatam. Marhitei di tikyon ngaudur tabi di son diduran di tulang dot di hula-hula pasahaton hatanauli hatanadinggan terlumubi manang hatani paso-paso alaya dorang so kupasahat tabi dope hatanauli hatanadinggan terlumubi manang paso-paso tuhamuna saluhu na pinok parnina korunami na pahorasonon perjolo macam pitahan gudang namin te Gabi tulang, gabi. amang permusik namin na malo dinaudas sami tu paguni amang boro nami si polonon Gabi. ima marhitihon nang dialap amata na mertua debata na boro nami nang perjulo pahurasono diro oputta na perjulo asa siya jurma mula siya jurma mula topa na menjadi hosa luhuna pangalapan ni pasu-pasu perdomuan ni jana persirangan ni hosa bayi majolo amang mula-mula nai Gabi.